Luag tej ua nkauj nraug ces luag hab ua lawm ob niaj peb xyoos os. Neb ces ntawd nyeej keeb puaj txwm ces yeej yog los ib pliag, ib tug twb tsis tau hnov ib tug ntxhiab tsw xyov tias yog tsw zoo li cas es no. Xij peem na mog, txhob tu siab lawm. Txawm tu siab los kuv tuag lawm, tsis tu siab los kuv tuag lawm. Xij peem na. Peb tus nyab, tus nyab tshiab tshiab yog tus no lawm. Es koj lub npe hu cas no ua nyab? Txiv hlob txiv yawg no xwb mog, yus lub npe xwb ces nim zais. Hu Mai no los xeem Hmoob dab tsi na? Txawm hais tsis hais los peb niag tub kuj yeej tuag lawm ces yeej tsis ntshai os mog. Xeem Hmoob Thoj los? Los xeem Hmoob tsi na? Xeem Hmoob Thoj los?